IMOINU IRAT THOUNI AMADI YELHOU PHURUP KABUI Ki Thouram GAAN-NGNAI ga mari leingana YELHOU PHURUP sing YUMTHONG KHUDINGDA Meiba Thoural MEIRA PHANGHANNABAGI PANDAMDA NGASI Wakching Ki Panba Numitta Meiba Chingbagi Thouram Pangthokkhre Haying Khongbal Ufong Yumpham da Leiba Lining Sanamahi Temple Board LSTV gi KABUI loisangna thopangduna sanglena sida pangthokpa Meiba Chingbagi Thouram aduga mari leingana Lining Sanamahi Temple Board LSTV gi senior member Kaisam Ibomchan hai Manipuri Machetana Thugaiba Pamba Mui Kuzo Karana Thamapan Hena Chataragiba Irangasi Lotion River Fauba Ireja Singo Pangal Thongna Hapinanaba Amadi Punchi Sengjal Watananaba Meiba Chinglaga Senglaba Mayasilobani LSTV KABUI loisang sanglakpa kamsan gamumay KABUIna ngasi yopung nipandaki horaga asengba MEIRA phangnanaba pung ani hena Meiba Chingki Masi khudam masi afaba oidabana YELHOU PHURUP maselgi marakta pukchil sengna loinaba amadi cheksina khongthangba mathau tai awaba kaya mayongnarabasu poloidadi mai pakani ngasi piriba awaba khudam masi kokthok chamthoknanaba thawama tawragani hainasu magna phongdoki